Velkomin í HR, þar sem nútímalegir kennsluhættir, góð aðstaða, sterk tengsl við atvinnulífið og öflugar rannsóknir ríkja. Velkomin í viðskiptadeild, þar sem við kennum viðskiptafræði, hagfræði með áherslu á fjármál og stjórnun, viðskiptafræði með tölvunarfræði sem aukagrein, viðskiptafræði með lögfræði sem aukagrein. Í viðskiptadeild þá leggjum við áherslu á alþjóðlega hæfni, nýsköpun, frumkvöðla hugsun og samskipta hæfni. Í viðskiptafræði leggjum við áherslu á þjálfa nemendur fyrir framtíðastörf sem sérfræðingar, stjórnendur og leiðtogar. Námið hefur alþjóðlega vottun sem staðfesti gæði þess. Grunnnám í viðskiptafræði er 3 ára 180 eininga nám, þar sem nemendur taka þátt í hópvinnu, frumkvöðlastarfsemi, þverfaglegu samstarfi og ljúka námskeiðum í reikningshaldi, markaðsfræði, stefnumótun og mannauðsstjórnun svo dæmi séu tekin. Í náminu er lögð mikil áhersla á tengsl við atvinnulífið og nemendur geta hagnýtt verkefni, geta sótt starfsnám hjá fyrirtækjum og stofnunum og sitja fyrirlestra með sérfræðingum úr atvinnulífinu. Á hverju ári koma 80-90 gestafyrirlesarar úr atvinnulífinu að kennslu. Í hagfræði náminu hjá okkur byggjum við á því að efnahagslífið verður sífellt flóknara og margbrotnara og leið þörfin meiri fyrir skilning á því. Fyrir fyrirtæki og stjórnvöld er mikilvægt að skilja þróun og lögmál sem eru til staðar í efnahagsstarfseminni og hafa mikla þýðingu fyrir afkomi fyrirtækja og almennings. En hvað skilur að hagfræði og viðskiptafræði? Hagfræði grundvallast á því að við búum við skort á hagrænum gæðum. Viðfangsefnið verður því hvernig við skiptum þeim gæðum meðal okkar, hvað við framleiðum og hvers við neytum og efnaðslegar afleiðingar af þessum ákvörðunum. Viðskiptafræði er sú fræðigrein sem fæst við að skoða rekstur fyrirtækja, umgjörð þeirra og innviði til að tryggja efnahagslega farsæld þeirra. Kennslan í hagfræði byggir meðal annars á samspili fræðilegra og hagnýtra verkefna, byggtir á þeirri sterku hefð í HR að þjálfa nemendur í að vinna í hópum, efla samskiptahæfni og þáttöku í þverfaglegu samstarfi. Viðskiptafræði með tölvunarfræði sem aukagrein. Þessi námsbraut samtvinnar þekkingu í viðskiptafræði og tölvunarfræði með það að markmið að nemendur öðlist grunn í stjórnun og rekstri fyrirtækja auk tæknilegra kunnáttu. Þessi þverfaglegu fróðleikur er afar dýrmætt veganexti í framhaldsnám eða út á vinnumarkanum. Viðskiptafræði með lögfræði sem aukagrein. Þetta grunnnám í viðskiptafræði með lögfræði sem aukagrein er 3 ára nám, það er 180 einingar og nemendur ljúka 120 einingum í viðskiptafræði og 60 einingum í lögfræði. Þannig afla nemendur sér haldgóðar grunnþekkingar í viðskiptafræði en hafa hlotið talsverða innsýn inn í lögfræðina. Viðskiptafræði og hagfræði í viðskiptadeild byggir á sterkum tengslum við atvinnulíf. Raunhæf verkefni, öflugt starfsnám og alþjóðlega vottað nám. En af hverju viðskiptafræði og hagfræði í HR? Vegna þess að þetta byggir upp flytjanlega hæfni, til dæmis að geta kynnt og skrifa skýrslur, til dæmis sjálfskvatning, framsögn. Það eru líka góðir launamöguleikar á vinnumarkaði. Þetta nám víkkar sjóndeildarhringinn, nemendur fá alþjóðlega víðsýni og hæfni og þú tengir það sem þú lærir við atvinnulífið. Það er hægt að fara í skemmtilegt framhaldsnám og maður er eftirsóttur á vinnumarkaði með þetta nám. Þróa samskiptahæfileika, ögra sjálfum sér til að gera vel og verða þín herra eða frú. Ef alþjóðlegir vottanir í viðskiptadeild eru nokkrar, við erum með EFMD-vottun sem er ítarlegasta gæðavottun fyrir viðskiptafræði heiminum í dag.
Þetta er það viðmið sem notað í alþjóðlegum viðskiptum. Við erum líka með það sem kallað PRME, sem Principles for Responsible Management Education. HR hefur tekið sér þrjú af þessum markmiðum, við köllum þetta heimsmarkmið, þau eru 17 og við hefum valið okkur menntun fyrir alla, góð atvinna og hagvöxtur og nýsköpun og uppbygging. Antonio Guterres, aðalritari Sameinuðu þjóðanna, sagði PRM frumkvæðið var sett af stað til að hlúa að og þróa leiðtoga framtíðarinnar. Aldrei hefur þetta verkefni verið mikilvægara. Djörf, foresta og nýstárleg hugsun er nauðsynleg til að ná sjálfbærum markmiðum. Dæmi námskeið í viðskiptafræði. Við erum til dæmis að kenna markaðsfræði, þar sem að við skilgreinum markaði og markkápa fyrirtækja. Við kennum rekstrarhagfræði, þar sem rekstur fyrirtækja og samskipti þeirra við neytendur og stjórnvöld eru skoðuð. Fjármál fyrirtækja, þar sem vextir, ársreikningar, fjármögnun og fjárfestingar eru skoðaðar og stefnumótin þar sem við spurjum spurninga eins og hvar eru við, hvar viljum við vera og hvernig komumst við þangað. Og svo viðskiptafræði sem mikilvæg grein þar sem við skoðum aðstæður, athafnir og ákvarðanir í viðskiptalífinu og hvað rétt og rangt í því samhengi. Dæmi námskeiði hagfræði. Þar eru til dæmis kennd hagnýtt starffræði þar sem við skoðum vaxta útreikninga og fleira, þjóðhagfræði þar sem við skoðum þjóðhagsreikninga, verðlagsþróun og hagvöxt, og hagrannsóknir þar sem við gerum greiningu á hagkerfinu með hugbúnaðarpökkum eins og SPSS og skoðum úrlausnir og túlkum þær. Við skoðum hagnýta leikjafræði sem notuð til þess að skilja þróun í lokuðum gagnvirkum ákvörðunum og við skoðum líka fjármálamarkaði þar sem við skiptum með verðbréf til dæmis eiga sér stað og gjaldeyrismarkaðir og afleiðumarkaðir og annað því líkt. Ná, það er annar kurs sem er farið í náminu í viðskiptafræði og hagfræði og það er nýsköpun og stofnun fyrirtækja. Þetta er skemmtilegur þriggja vikna áfangi þar sem að byrja er á því að skoða hugmyndir, til dæmis hugmyndir að ég leysa vandamál og stofna fyrirtæki í kringum það. Í seinni viku er til dæmis hönnunarsprettur, hvernig að finna lausn á stórum vandamálum og prófa lausnina á aðeins 5 dögum. Síðan í viku 3 þá er fyrirtæki skoðað, það er búið til viðskiptamódel, fjárhagsáætlun og fjármögnun á fyrirtækinu og hvernig best er að selja hugmyndina. Nú, störf viðskiptafræðinga, þau eru ansi margbreytt. Það er rekstur fyrirtækja, fjármál, nýsköpun, markaðsmál, reikningshald og mannauðsmál. Flestir viðskiptafræðingar vinna sérfræði og stjórnendastörf sem tengjast rekstri fyrirtækja og stofnana. Störf viðskiptafræðinga geta snúið að flestu því sem að gagni getur komið í viðskiptum. Til dæmis að rannsaka, greina og veita ráð viðfangsefni á sviði viðskipta, skipuleggja fjármagna og kynna nýjar vörur og þjónustu, gera úttekt á markaðsþróun fyrir viðskipti og fjárfestingar og afla greina og veita upplýsingar á fjármálamörkuðum. Störf hagfræðinga eru svipuð en að nokkru leyti frábrugðin. Fjármálageirinn til dæmis stjórnsýsla, rekstur, stjórnun og rannsóknir. Þetta eru þau mál sem að hagfræðingar einbeita sér að. Hagfræðingar þeir skipuleggja og stýra rannsóknum þar sem reyntir að varpa ljósi á tengsl ýmissa þátta í rekstri fyrirtækja og þjóðabúskap. Þeir til dæmis rannsaka og greina hagfræðileg og töluleg gögn, skoða tengsl áhrifaþátta í hagkerfinu og gera spár framtíðarþróun. Þeir veita ráðgjöð stefnumörkun, skipulagningu og stjórnun. Hagfræðingar þurfa að hafa góða færni í að stunda rannsóknir
og hæfni til að gera þetta greint flóknar upplýsingar og tölfræði. Nú, í viðskiptadeild þá bjóðum við upp á fjölbreytt starfsnám og líka skiptinám erlendis. Starfsnámið það einstakt tækifæri til þess að undirbúa sig fyrir þær áskoranir sem viðskiptafræðingar mæta í atvinnulífinu. Og nemendur í viðskiptadeild HR, þeir hafa verið í fyrirtækjum eins og Icelandair, Össur, Deloitte, Landspítalanum, Advania, Alvoken og Nýherja, svo eitthvað sé nefnt. Nú þegar kemur að skiptinámi, þá mjög mikilvægt að hafa samband við Alþjóðaskrifstofu HR, þar sem að nemendur geta sótt til dæmis styrki í skiptinám. Það líka hægt að fara í starfsnám í erlendis og til þess hægt að fá styrki sem eru í 2-12 mánuði og geta numið tölvörðum fjárhæðum á mánuði pluss ferðastyrkur. Nú, svo vil ég nefna öflugt félagslíf nema í viðskiptadeild. Nemendur eru með félag viðskipta og hagfræðinema sem kallað markaðsráð og þetta félag tengiliður við háskólan og skipuleggur viðburði með fyrirtækjum og margt fleira sem tengist félagslífi nemenda í viðskiptadeild. Nú, að lokum þá vil ég nefna að viðskipta og hagfræðinám það veitir breiða atvinnumöguleika á vinnumarkaði og fjölbreytt störf á ólíkum en samtengdum sviðum. Möguleikar á að gerast frumkvöðull og vera þinn eigin herra eða frú. Mikil tækifæri fyrir komandi kynslóðir á meðan hinar ýmsu greinar atvinnuleysins aðlagast að sjálfbærni, hver þekkir ekki Tesla í bílaiðnaðinum. Viðskiptadeildin fjölskylda sem gerir kröfur, við styðjum okkar fólk á meðan að námi stendur og líka eftir að námi líkur. Takk fyrir.